naman yung mga requirements sa modernization program. Let's check mga kaakson, what's the purpose of these stickers kag ang QR code nga ginasiling. Sinoblan na dapat gid nga maka-avail sini. Kay may nagapamangkot, may ask kay na ng mga operators man about this particular policy mga kaakson. Anong primary purpose ni? Action Reports, Afternoon Edition. Joining us once again diri sa itong pagpahalagad is Attorney Salvador Altura, ang Acting Regional Director sa LTFRB diri sa Western Visayas. Attorney, good afternoon. Si John Diasa. Good afternoon. Good afternoon, John. Good afternoon man sa imo sa Kalamati. Yes, Attorney. Thank you sa opportunity. Okay. Yes, Attorney. Thank you again. No, liwat sa time nga ginashare mo diri permi sa among sa Action Radio. But I'd like to ask Attorney for clarification or explanation so that ang mga transport sector diri sa Bacolod de Negros would know about ining gina-issue karon nga mga stickers no halindra sa inyong opisina sa LTFRB 6 kag ang QR code. Anong primary purpose ni Attorney and how can we categorize this one, especially ang maka-avail lamang sini? Una, i-clarify ka. These stickers or QR codes did not come from the regional office. Hindi kami inaga-issue. Okay. I think that is a scheme adopted by the local government unit in the course of implementing the modernization program, especially in relation sa mga units na wala nakakonsolidate, to distinguish them sa nakakonsolidate. Okay. So, it means, Attorney, nga ining sistema is a localized nga implementation or initiative. Medyo kay mobile ako sa anyway, ang ano sa among ina practice in some sort of similar na ina-agree sa City kung sabihin ang operators in coordination with our office and the traffic management unit nag-agree na ang tanan sa consolidated units nila o sa launching sticker abot ko nga ma-distinguish sila sa wala naka-consolidate. Pag mag-guide ang mga sumalakay kung diin ano nga salakyan ng ilang sakyan na nagasaiko sa ilang ruta. Okay. In fact, that is a scheme that we intend to adopt in all the LGUs in Region 6. We are just consolidating the numbers of the consolidated units and require the co-ops to submit to us the plate numbers of these consolidated units at gusto nga ma-relay na doon sa mga LGUs or for LGUs to help out in the stickering scheme. Okay. So, buot silingon na di Attorney, those nga mahatagan or maisuan sang sticker, amo lang ni may nakakonsolidate lang? Yes, specific ina sa route na ginabiyahihan nila. Okay. So, it's not just a sticker. The sticker itself will show kung diin na ruta na sila gabiyahin in reference to the local public transport route plan sa isa sa LGU. Okay. And ini man guro Attorney, ang ginatawag natin nga sticker would identify nga ini sila nga mga salakyan nakapa-consolidate and they are allowed to carry passengers because they have the franchise, no? Yes. They have an extended provisional authority. I mean, a provisional authority. Now, Attorney, let's go. That's for the QR code. And then, patahag na nga ini dari nagahalin gid sa local, pero of course, it is recognized by LTFRB regional office. Yes. Okay. In fact, that is adapted not only for traffic and traffic purposes and of course the guidance of the riding public, but also it will help our law enforcement agencies to easily identify ang mga units ang hindi dapat sa ruta kung ara sa talagang. Okay. Now, Attorney, no, we have may report na legal, of course, they're given 15 days for those nga wala pa naka-process ang requirement nila. Anong explanation ta sinadraman? Are they still allowed nga makabiyahe bisan wala ka-consolidate while gina-process until April 15 or hindi sila yung magbiyahe samtang wala pa nila na-process?
ang effect sila kay kundi based sa among existing policies by April 30, ang tanan na provisional authorities naging issue sa traditional gifts nag-expire na, except those who succeeded to file for the consolidation on or before April 30. Okay. Now, so supposedly, kung wala na consolidate by end of the month of April, expired ang INOPA, hindi ka na qualified to operate as public utility vehicle. Galing bangod kay ang amon chairman nagpagawa sa statement na ginatagaan plaso 15 days, gina-interpretan nato nila that is a tolerance for purposes of enforcement na ang even those wala makakonsolidate, pwede patabiyahe and within that 15-day extension. So it doesn't mean anything na pwede pa sila kapakonsolidate or that their PE were extended. Tolerance lang din na kay nag-alin ina sa chairman sa FRB, di pa kamayo na malangsang ato mga kaptanan sa Land Transportation Office out of interagency courtesy na i-respetuho na lang. Oo, 15 days nga plaso. Attorney Miguel mention ka bago lang, no? Klarohon ko lang, no? 15 days nga plaso to tolerate them nga nagabiyahe sila bisan wala sila consolidated nga franchise or PA. Pero wala nagakalugan nga pwede pa sila ka-process, ama sina? Yes. Kung hindi na sila ka-process, wala na yan, tapos na yung consolidation period at by end of April. Oo. So, ang 15 days period, grace period, I would like to interpret na daw dalala na ang kaluoy sa LTFRB na sige, for 15 days, sige, baka mo gaya, kasi talaga po yan ng yan. But that cannot be tolerated for long, parang kay muna lang siling ko, the allowance, the extension, is not equivalent to an extension of the PA. Ah, okay. So batang malon, maski gabiyahe ka ba, wala ka na provisional authority, so ang mga liabilities mo, public utility vehicle is no longer there. Hindi ka na protected sa insurance. Okay. So, kumbaga, ano lang rin yan, ayo lang anay daw mo lang ang punto yan. Ayo lang anay, pero it cannot be for long, but it's not just a question of providing our less fortunate countrymen and a livelihood or providing sufficient transport sa ating commuters, but also we are obligated to provide safety public transport. So, kung nag-expire na inupili, kung sige ka nakabiyahe, kung may pasahero, para pananglita, nakadisgrasya ka, hindi ka protected. Ang pasahero mo, hindi protected sa insurance. Ang liability lang na personal sa operator. Ah, okay. Attorney, talking about sa public transport, last na lang, anong monitoring? Attorney, kamusta? Do we have sufficient? May mga complaint kita nga medyo nabudlayan sila sa public transportation ng areas dari sa Western Visayas? In so far, other than Bacolod, which has a low compared sa other LGUs sa region, all others, sado ka bastante. So for example, in Iloilo, 99% na yung consolidated sa Iloilo province. Sa Bacolod, it's more than 90%. So ang average tayo, we exclude Bacolod, hindi, masyado ko bastante. But even sa Bacolod, lubo ang consolidation rate from 24 naging 50%. Even then, comfortable kita sa numbers na nakita natin, bangod kay luwas sa consolidated na traditional units, may ara na 600 operational modernized units na sa Bacolod.
Okay. So still we have a sufficient number, no? And we hope, attorney, no, kung ano mga developments in the future, kabalo ko nga bukas man gyapon ng opisina sa LTFRB Region 6. Of course. Yes, of course. And we always welcome that as also an opportunity to mapagi sa inyo sa istasyon, makakalapot marabot sa naman ang among ginahimo. Sige. Attorney Altura, thank you so much, Gid, and good afternoon dira sa imo. Okay, thank you, man, and good afternoon to you and to your listeners. Yes, attorney. Thank you so much. Action Reports, Afternoon Edition. Just give an opportunity and a platform to Attorney Salvador Altura. Supposedly dapat